na 6 okrążeniach, a potem, moi drodzy, Derna będzie zjeżdżała na bok. Zaderno Michael Seidenbecher, Niemiec, dwóch Niemców w tym pierwszym wyścigu. Maksymilian Lewicz i Michael Seidenbecher. I coraz szybciej z każdym okrążeniem Derna prowadząca zawodników, a później jak już opuści ich, to emocje sięgać będą Zenitu, ale jeszcze 6 okrążeń do zakończenia, do 6 okrążeń, 6 rund, nerwowo zawsze podczas wyścigu Keirinu, jakżeż popularnego, szczególnie w Japonii, bo tam Keirin się narodził i przeniósł się do Europy i emocje sięgające kolarskiego Zenitu. Niemcy na tych dwóch pierwszych pozycjach zaderną Michael Seidenbecher i znakomity Maksymilian Lewicz, który już wygrywał wyścig, kiedy była prezentacja 60.